Тилъэпкъэгъу нэбгыришъэ фэдиз Сирием къикӏыжьыгъэхэу джырэ уахътэм Адыгеим щыӏэх. Къэзгъэзэжьыгъэхэм ӏэпыӏэгъу ягъэгъотыгъэным дэлажьэрэ комиссие Адыгэ Республикэм щызэхащагъ. Ащ хэтхэм мы тхьамафэм зэхэсыгъо яӏагъ. Адыгэ Республикэм и Премьер-министрэу Къумпӏыл Мурат зэӏукӏэр зэрищагъ. Джырэ уахътэр пштэмэ, Сирием зэмызэгъыныгъэу къитэджагъэм ыпкъ къикӏкӏэ тиреспубликэ къэкощыгъэхэр нэбгырэ тӏокӏиплӏырэ пшӏыкӏущырэ мэхъу, унэгъо пшӏыкӏухмэ ыкӏи студент щэкӏырэ зырэмэ а пчъагъэр къагъэпсы. Пэшӏорыгъэшъ къэбарымкӏэ, нэбгырэ тӏокӏитӏу фэдиз бэдзэогъу мазэм джыри хэкужъым къэкӏожьын алъэкӏыщт. Ащ къыхэкӏэу щыӏэныгъэм исоциальнэ лъэныкъохэм афэгъэхьыгъэ упчӏабэхэр зэхэфыгъэнхэ фае мэхъу. Къэкӏожьхэрэр зычӏагъэтӏыстэщт унэхэм язэтегъэпсыхьан, ятхылъхэм ягъэхьазырын комиссием ынаӏэ тырегъэты. Мы упчӏэхэм язэхэфын пэӏухьанэу шӏушӏэ фонди зэхащагъ. Сирие адыгэхэм афэгъэхьыгъэ ӏофыгъом республикэ Адыгэ Хасэм изычэзыу пшӏыкӏухэнэрэ зэфэсэу мы тхьамафэм щыӏагъэми щытегущыӏагъэх. Тыгъуасэ ар Мыекъуапэ республикэ филармонием щыкӏуагъ. Делегат нэбгырэ шъищ фэдиз ащ хэлэжьагъ. Аужырэ илъэсрэ ныкъорэм Хасэм ышӏагъэр зэфэхьысыжьыгъэным мы зэфэсыр фэгъэхьыгъагъ. Ау лъэпкъ гумэкӏхэр зэрэщыӏэм къыхэкӏэу, зытегущыӏэщтхэ упчӏэхэм ахагъэхъуагъ. Сирием щыпсэурэ тилъэпкъэгъухэм якъэкӏожьын яӏоф зэхафыгъ, Шъачэ щыкӏощт Олимпиадэм тегущыӏагъэх, упчӏэхэр онтэгъух ыкӏи зигъох. Уатегущыӏэным пае Адыгэ Хасэм изэфэс хэгъэкӏи лъэпкъ зэфэс афызэхэпщэнэу къатефэ. Ау мы ӏофхэм ямэхьанэ угу къаоми къызгурыӏорэр бэп. Хасэм изэӏукӏэ къекӏолӏэгъэ пчъагъэм фэдэ зэфэхьысыжь тигъэшӏыгъ. Адыгэ Республикищэу Кавказым итхэм ялӏыкӏохэр, Пшызэ шъолъыр щыпсэурэ адыгэхэр, Москва Адыгэ Хасэм хэтхэр. Лъэпкъ зэфэсым къырагъэблэгъагъэр бэ. Ау къырагъэблэгъагъэм ызыныкъо къекӏолӏагъэми ары. Чӏыпӏэ нэкӏыр зэфэс унэм къебэкӏыщтыгъэ. Сыда мырэущтэу зыкӏэхъурэр? Къаӏэтыгъэ ӏофыгъохэр лъэпкъым игумэкӏхэба? Хэсэ тхьаматэу Бэгъушъэ Адам къышӏыгъэ гущыӏэм джэуапхэри къыщынэфагъэх. ӏэшъхьэтетэу хэгъэгумкӏэ тиӏэхэмэ ӏоф адатшӏэу тыублагъэ, ау къуаджэхэмэ, поселение зыфаӏохэмэ тхьаматэу адэсхэр, пащэу адэсхэр хасэм къыхэлэжьэнхэу, къыгоуцонхэу хъугъэхэп. Тыгу къео къызэрагурымыӏорэр хасэм ӏоф ышӏэу, ӏоф зыдишӏэрэ ӏофхэр, пкъыгъохэр ежь пшъэрылъэу яӏэхэра, ежь унашъоу яӏэхэр яӏэхэра, ӏэпыӏэгъу тызэзэфэхъун фае, тызэзэкъоуцон фае къагурыӏуагоп. Хасэм пкъы фэтшӏыжьын тлъэкӏыгъэп, хасэм икъоу нэбгырэ пчъагъэу хэтын фаеу тызщыгугъэу чылэ пэпчъ фэтшӏыжьын тлъэкӏыгъэп. Тэ икъоу тызэрэфаем фэдэу ныбжьыкӏэхэр къедгъэблэгъэн тлъэкӏырэп. Ныбжьыкӏэу адыгэ ӏофым, лъэпкъ ӏофым игъогоу рикӏорэм ыгъэгумэкӏырэр бэ. Ар ау хасэм къекӏолӏэни, зыч-зыпчэгъоу аӏэ зэкӏэдзагъэу лъэпкъым и Хасэ пащэ дэлэжьэнхэу хъухэрэп тиныбжьыкӏэхэр. Зэфахьысыжьырэ пӏалъэм тефэу Бэгъушъэ Адам хэсэ тхьаматэ хъугъэ. Мы ӏэнатӏэм ар зытехьагъэр мэзэ заулэ хъугъэ ныӏэп. Ау хэсашъхьэм бэшӏагъэ зыхэтыр, ашӏагъэри амышӏагъэри ешӏэ. Адыгэ ныпэм и Мафэ щыӏэныгъэм къыхалъхьагъ. Лъэпкъ ӏэпэщысэхэм яфестиваль зэхащэгъагъ. Адыгэ илъэсыкӏэ мэфэкӏым, жъоныгъуакӏэм итӏокӏырэ зырэм шъыгъо-шӏэжь зэхахьэм кӏэщакӏо афэхъугъэх, гъэзетэу Гъуазэ къыхауты. Мыхэр ашӏагъэхэр ары. А ӏофтхьабзэхэр зыщаухэсыгъэ зэӏукӏэ тӏокӏищ фэдиз илъэсрэ ныкъорэм гъэцэкӏэкӏо комитетым иӏагъ. Советыр блэрэ зэхэсыгъ. Зимычэзыу зэфэси а зэфэхьысыжь уахътэм къыриубытэу зэхащэгъагъ. Сирие адыгэхэм яӏоф зэхафыгъагъ. Шӏэгъэн фаеу ащыгъум рахъухьэгъагъэхэр зэкӏэ зэрыт джэпсэлъэ пчъагъэхэр федеральнэ ыкӏи республикэ гъэцэкӏэкӏо къулыкъухэм афэгъэхьыгъагъэх. Общественнэ палатэм адыгэ кӏалэу Москва дэсхэр ялъэӏухи, слушание ашӏи, слушанием тыкӏуи тыхэлажьи, тэ ти Адыгэ хэгъэгукӏэ нэбгырищ кӏогъа, комитетым итхьаматэу Шъхьэлэхъо Аскэр, депутатэу Цурмыт Мухдин, хасэм ыцӏэри сэ сӏогъагъ. Апэ тыкӏуи тызадэгущыӏэм икъоу ӏофэу ӏофтхьабзэу къэтӏэтыгъэм икуугъэ къагурымыӏуагъэу, икъоу къыдгомыуцуахэу тлъытэгъагъэ, аущтэу къыдгурыӏогъагъ. Арау ыджы тыгъуасэ къыдэкӏыгъ зэхэгупшысахьыжьхи, зэкӏэрыгущыӏэхи хэтхэр Общественнэ палатэм обращение ашӏыгъ президент Путиным фэгъэхьыгъэу, етӏуанэу Кӏонэ Ромодановскэм фэгъэхьыгъэу миграционнэ службэм итхьаматэ, МИД-м фэгъэхьыгъэу адыгэ соотечественникэу Сирием исмэ тэ ӏэпыӏэгъу яттын фай, программэхэр тшӏын фай. Тигопэ шъыпкъэу къэӏуагъэр хатхагъэ. Косово къитщыжьыгъэ адыгэ адыгэхэмэ гъогоу къызэрытщэжьыгъэхэм хэбзэ унашъо хэбзэ гъогу зэрытшӏыгъэм фэдэу къыфэдгъэзэжьыми игъо тэлъытэ ыӏуи рекомендательный характер иӏэхьэм общественнэ палатэм къыӏохэмэ ядэӏух, афэдэ гупшысэхэр халъхьах. Сирием къикӏи джыдэдэм Адыгеим щыӏэ унагъохэм, джыри къэкӏощтхэм ягупсэфыныгъэ дэлажьэрэ комиссие республикэм щызэхащагъ. Зэфэсым хэлэжьагъэу Адыгэ Республикэм и Премьер-министрэу Къумпӏыл Мурат къызэриӏуагъэмкӏэ, къэзыгъэзэжьхэрэм яхэгъэгъозэ унэу Мыекъуапэ дэтыр агъэцэкӏэжьы, Сирием къикӏыщтхэр чӏагъэӏыстэгонхэм фагъэхьазыры. Зэфэсым къызэрэщаӏуагъэмкӏэ, аужырэ къэбарэу араб къэралыгъом къикӏхэрэр гумэкӏ дэдэх. Адыгэ къоджэ псаухэр зэхагъэтэкъуагъэх. Гъогоу къызэрикӏыщтыр къэдагъэр макӏэ. Къухьлъатэхэр къэдагъэхэп. Иорданиемкӏэ икӏышъухэрэп, Израилькӏэ кӏошъухэрэп. Ащ ащ елъытыгъэу тэ гъогу тэрэзхэу хэтхын фай. Урысые Федерацием изакон къызэриӏон елъытыгъэу къегъэблэгъэ тхылъкӏэ къэкӏуагъэхэр фитыныгъэ яӏ мэзищ кӏоцӏ исынхэу. Мэзищ зэтешӏам пытэу шъо шъухьакӏ, шъугъэгумэф. Ар законэу къыӏорэр, а законыр зыми ыукъон фитэп. Шъыпкъэ, иӏэх иӏэх гъогухэр, а щыӏэныгъэр Урысые Федерацием зэристыр бгъэукӏыхьанэу. Е имыкӏыжьхэзэ джыри къегъэблэгъэ тхылъ афэпшӏынышъ, икӏынхэшъ къихьажьытых, ау уздикӏыжьын щыӏэп. Адыгэми, урысми, е Урысыем зыгорэущтэу епхыгъэми, Сирием нэбгырэ минишъэ ӏэпэ-цыпэ зэрисыр азыгъотшӏэр. Ар къэралыгъомкӏи, Урысые къэралыгъомкӏи къин дэдэ хъущт а зэкӏэ къыщэжьыт ӏомэ. Ау Урысые къэралыгъом кӏуачӏи, ӏэмали, законхэри иӏэх. Законхэри иӏэх. Фаеу егъэзыгъэу, фаеу Урысые Федерацием къэзгъэзэжьытхэм адеӏэшъунхэу. Зэкӏэ щыт. Тилъэпкъэгъухэр шӏэхэу бырсырым къыхэщыжьыгъэнхэм пае къэралыгъо программэ шъхьаф аштэн зэрэфаер Адыгэ Хасэм иеплъыкӏ ыкӏи ащ елъытыгъэ джэпсалъэхэр зэфэсым щиштагъэх. Шъачэ щыкӏощт Олимпиадэм адыгэ едзыгъохэр зэрэхэтынхэ фаеми хэсэ тхьаматэр къатегущыӏагъ. Анахьэу къыхигъэщыгъэр культурнэ программэм лъэпкъыр зэрэхэлэжьэн фаер ары. Адыгэ программэ культурнэ программэ Олимпиадэм хэлъэу къаӏон тшӏошӏы къаӏуа, джы жьыӏо шъумыгумэкӏ зыӏохэр зэхэтэха, жьыӏо Олимпиадэм ипрограммэхэр зэкӏэ псахьыгъахэхэу, уже репетициехэр генеральнэу ашӏыгъахэхэу, къыщыгущыӏэти хэлэжьэти зэкӏэ хэхыгъахэу щытых. Непэ къэлъагъо тэ адыгэхэмкӏэ тызэрэхэмыфэрэр. Миллиард пшӏы пчъагъэ хагъэкӏодагъ олимпийский строительством, миллион зытӏущ доллар хагъэкӏуадэу Адыгэ краеведческий музей джауджи щашӏэу, джа къычӏаххэр зэкӏэ чӏалъхьэхэу, Черкесский краеведческий музей фаусэу, гид тэрэзхэр адыгэхэу чӏагъэуцохэу, цӏыфэу къекӏуалӏэхэр чӏэхьанхэшъ, мы чӏыгум адыгэхэр исыгъ, адыгэмэ я лъэпкъ культури, я шэн зэхэтыкӏи дэхагъэ, къихьэм ышӏэн лъэкӏынэу, щыгъуазэ хъун лъэкӏынэу пшӏымэ зи мыхъун хэлъэп. Шъачэ Олимпиадэм фэгъэхьыгъэ шӏошӏэу къыраӏотыкӏыгъэхэр зэрыт тхылъ джэпсалъэхэр Урысые Федерацием и Президентэу Владимир Путиным, Адыгэ Республикэм и Лӏышъхьэу Тхьакӏущынэ Аслъан афагъэхьыщтых. Лъэпкъ зэхашӏэр къэӏэтыжьыгъэнми хасэр тегущыӏагъ, ыкӏи ар зэхифыгъэ упчӏэхэм аужырагъ. Мы гумэкӏыгъом зэп игугъу зэрашӏырэр. Лъэпкъ кӏэлэцӏыкӏу ӏыгъыпӏэхэр зэрэтищыкӏагъэхэр, адыгабзэр еджапӏэхэм зэрэщызэрагъэшӏэн фаер, ныбжьыкӏэхэр урамхэм къачэщыжьыгъэнхэ зэрэфаер. Мы хэкӏыпӏэхэр апэрэп загъэнафэхэрэр. Ау гумэкӏыгъор зытетым тетэу къэнэжьы. Ныбжьыкӏэхэм япӏуныгъэ гъэсэныгъэ фэгъэхьыгъэ упчӏэхэмкӏэ Адыгэ Хасэм иӏэпыӏэгъу ыкӏи иупчӏэжьэгъу гупчэ мэщытыр. Алахьым шӏу зыфишӏэных. Непэ сыд тшӏэн фаер, сыд икӏыб къыфэтэу гупшысын фаер. Мафэ къыхэкӏымэ бэ, тхьамафэм нэбгыритӏу щыр Адыгэ хэкум машинэм ыукӏыгъ, аркъым къыпкъырыкӏыгъ, мэстапэм пылӏахьыгъ, зэмыдэӏужьыныгъэм къикӏыгъ, тӏозэ непэ щытэгъэӏылъи. Сыд къэхъугъ? Зэо бэлахьэу блэкӏыгъэм мыщ фэдиз ныбжьыкӏэ хэкӏодагъэу къаӏотэжьырэпи. Сыд непэ тызэкӏотлӏэрэ заор? Аркъым, бэшэрэт мыгъом иунахъорэр, мэстапэм пылӏахьырэр сыдигъо къэдгъэуцут? Хэт мы дэлэжьэтыр? Дэгъу Олимпиадэри. Дэгъу непэ тызтегущыӏэгъэ упчӏэр зэкӏэри. Лъэпкъ щымыӏэмэ, хэта тызищыкӏагъэр? Упчӏэу къаӏэтыгъэхэр зэкӏэ хасэм изэфэс игъэкӏотыгъэу щызэхафыгъэх. Анахь макӏэмэ зэӏукӏэр сыхьатиплӏэ кӏуагъэ. Гущыӏэ унашъоу къаӏуагъэхэр зэкӏэ гъэцэкӏагъэхэ ӏофэу хъухэмэ, гумэкӏыгъуабэ щыгъэзыягъэ хъущт. Ау хасэм изакъоу ахэр фызэшӏокӏыщтхэп. Хэбзэ амали икъоу иӏэп, мылъкуи ӏэкӏэлъэп. Упчӏабэхэм язэхэфын къэралыгъо екӏолӏакӏэ ящыкӏагъ. Адыгэ хасэр зыфэпсэурэр амал зиӏэхэр зыгорэм ригъэгупшысэнхэу ары. Гущыӏэм пае, мары Сирие адыгэу хьазаб хэфагъэхэм тадеӏэным пае шӏушӏэ фонд зэхащагъ. Ахъщэр зыдэбгъэкӏон плъэкӏыщт счетыр зэрыт тхьапэхэр тӏысыпӏэ пэпчъ ателъыгъэх. Ау зэфэс ужми бэмэ зэрателъхэу ахэр къэнагъэх. Нахьыбэу адыгэхэр Адыгэ Хасэм изэфэс къекӏолӏэгъагъэхэмэ, тилъэпкъэгъухэм ящыкӏэгъэ ӏэпыӏэгъури нахь шӏэхэу тыугъоиныгъэба?